tüm Türkiye'de olduğu gibi denizde de kekik üreticileri kuraklıktan muzdarip. Sulama imkanımız olsa o zaman verim 3 kat artar. Verim kaybımız en az %50-%60'larda. Bu 170'leri de bulacak. Yani 20-25 santimlerde bu seneki ürün. Geçen yıllardaki yağış aldığımız dönemlerde yaklaşık 70-80 santimdi kekiklerin boyu. Ve verim kaybımız çok büyük. Pamukkale kekiği adıyla bu yıl coğrafi işaret belgesi aldı. Pamukkale ilçesi Denizli'deki kekik üretiminin %55'ini üretiyor. Önce bunun fidanını eriştiriyorum. Kasım aylarında, Mart'ın sonuna ortasına kadar dikim oluyor makineyle. Çapa yapıyorum. İlk diktiğin şeyi Ağustos, Eylül'de biçiyorum. Çiftçisinin alın teriyle büyüttüğü kekiği bu sene kuraklık vurdu. Yağmur olmaması verimi ciddi oranda düşürdü. Rekolte kaybının %50-%60 civarında olacağı belirtiliyor. Zahmeti çok. Bu sene de kuraklıktan verim az. Geçen sene 10 çifte olduysa bir yerlerden bu sene 5 oluyor. Üretici az kazansa da topladığı ürünü tarladan kaldırıp satacak. Çünkü geçim kaynağı kekik. Piştin şeyi 3 gün tarlada kuruluyor ondan sonra. Dövüp çuvallayacağız. Kim gelirse, kimle anlaşırsan satacaksın. Zaten ürününü ucuza satan üretici ekip biçmek için borç altına giriyor. Dekar başına 100 lira destek kapsamına kekiğin de alınmasını istiyorlar. Şu anda gene aynı geçenki fiyat gibi 12'den alıyorlar da. Geçen sene bir torba gübre mesela 100 liraya aldık. Bu sene 180, 190, 200'e çıktı. Mazot 5 liraydı, şu an 7300 lira. Yani gerçekten her konuda çiftçimiz zor durumda. Bugün 10 dönüm dekardan yaklaşık 3 ton kekik alırken şu an 600-700 liraya kadar düştü bu. Türkiye'nin ilk kekik üretim merkezlerinden biri olan Pamukkale'de üreticiler verilen desteği az buluyor. Hükümetin daha fazla çiftçisine sahip çıkmasını bekliyor. Gübre ve mazot desteğinin arttırılması çiftçimiz için çok iyi olacak. Çünkü geçen seneki maliyetlerle bu seneki girdi maliyetleri çok fark etti. Çiftçiye destek olacağız diye de lafta kalıyor gibi geliyor bana. Dışarıdan girdi yapacağını çiftçiye destek verse Türkiye mesela kendi kendine yetebilen ülkelerden birisi.